Já, Collections, þetta er ótrúlega skemmtilegur módul. Það er að tala hoppum við niður skil. Ég ætla að segja hérna From Collections, Import, ég ætla að byrja á counter. Að byrjum á default dict, af því að það var hérna fyrst. Default dict er eiginlega bara eins og Python dictionary, já, með einum mun. Að við getum gefið fyrir smíðum default dict þá getum við sagt gefið default dictinu leið til þess að smíða nýtt gildi ef að gildi er ekki til. Munið þegar við vorum að telja orðin til dæmis hann í The Raven. Bara henda þessu upp hérna í, já, nota bara þessa skrá. Já, og nú ætli ég er enda með hérna Raven. Not so Raven. Hendu því hérna inn. Það segja hérna from Raven import the Raven, var það ekki það? Já, það var hérna strengurinn sem innihélt þetta ljóðið. Það ætla ég að segja hérna word draft of the Raven. Word draft of the Raven.split. Það sem við vorum að gera, við sagðum hérna for 12.in words. Við vorum eitthvað count dictionary og það sem við sögum er if default of not in count, þá þurftum við að segja default of on count er jafnt og 0 og svo sögum við hérna default of ekki count segja of count of default of sorry og count of default of plus of main. Það við þurfum við svo að ef að staki var ekki staðar inn í, eða líkillinn var ekki staðar inn í dictionaryinu fyrir, þá varð ég að búa hann til og svo geti ég fyrir að hækka hann með. Þá virkaði þetta. Þannig að fekk ég tölna. Ég reyni ekki að hreins allt aftur eins og ég gerir. En það sem að default dict gerir, ef ég segi hérna counts er ég aftur á default dict af int. Segja hann já, það sem að hann gerir þá er að hann veit að default value er 0, að þetta er int ykkur. Reyndar getur hann tekið inn hvaða fall sem er hérna, en þess segi int þá fáum við 0, þar sem að hann gerir basically að hann kallar þetta fall eða smiðin og tómismiðurinn og int gefur bara 0. Þannig að það sem hann gerir þá er að hann ef hann fær inn ef hann er beðin ykkert líkil sem hann er ekki komið með nú þegar, þannig að þess að þetta ef ég beði hann orðið and og hann er ekki búin að sjá það áður þá bara segir hann þessi 0. Æja, collections. Þannig að þá sem sagt ef við byggjum sjá, dict af int. Þú getur sagt hérna, kallum þetta default dict d, þá getur sagt bara d af hverju sem er. Þá fæ ég bara 0. Þó sé ekki til. En hann náttúrulega býr til líkilinn ef við býðum hann. Þetta er svipað á C++ dictionary því hefða sér, eða map, eins og það heitir. Það hefða sér nokkuð svona. Ef þú býður hann líkil, þá smíður hann sjálfkláð líkil, hvernig. Hann, sem sagt, jafnvel þú sér bara að býðum hann.
Já, og náttúrulega ef þið viljið breyta þess í, þetta er náttúrulega að hefða sér alveg eins og dictionary, ég get sótt hérna það aftur, ég get beðið keys og values og items og allt, bara nákvæmlega sem er dictionary. En ef þið viljið fá, þú veist, breyta default dictionary í dictionaryinu, ef það er einhverjum ástæðum það sem viljið, þá getið bara sagt dikt af default dictionary. Þannig að dictionary, ég finnst að þetta þarf að vera aðal dictionary í Python. En það er bara mín skoðun. En mér finnst þetta tölvöld þægilega heldur en allt hitt. En já, þetta er allavega mjög þægilegt fyrirbæri að hafa. Counter er bara að melta snildin í Python. Það er bara eitt af mínum uppáhalds fyrirbæri með Python. Það er það sem að counter gerir er basically það sem við vorum að eyða öllum þessum kóða í að gera fyrir the Raven. Þannig að já, við keyrum bara þetta aftur upp. Ég með, já, words er eftir að the raven.split. Og það er bara orðin í ljóðinu. Þá getur gert from collections import counter og ég get sett bara counter á words. Það er búinn. Hann telur fjöldan af öllum. Og ég get fengið hérna counter most common. Já, þá segir hann allt, gefur hann allt hérna. Getur þetta að sé most common, ég vil fá 5 algengustu orðin. Þannig að counter er það sem að þetta heitir á góðu tölunarfræðimáli heitir þetta multiset. Þetta er raunin bara mengi það sem að ég get verið með fleiri en eitt tilvik af öllum. Eða stundum kallað bak líka. En hvernig virkar þetta? Skoðum við það svona einfaldari dæmi. Segjum hérna counter og tökum bara einhvern streng. Sem er bara í rauninni lista karakterum. Hann basically counter smiðurinn tekur inn lista og svo bara labbar hann gegnum listan og býr til öll stökin í listanum sem lykil og svo bara hækkar hann counterinn fyrir það í hvert skiptir hann sér. Þannig að hérna sjáum við að þetta fyrir bara þá ákveðið konsistent með allt þrisvarsönnum nema A. En að þetta, hvernig þetta sé, þannig en counter, þá getið beðið til dæmis sé af A, þetta virkar alveg eins og dictionary, þá segir hann mig, ok, counter fyrir A er 4, ég getið beðið sé af hverju sem er. Þá kemur bara 0. Af því að counterin virkar þannig að hann segir, þú veist, hann er bara, ég er bara að spyrja hann hversu oft kemur sé fyrir, það kemur 0 sinni fyrir. Þið getið breytt counter í dictionary eða viljið með dict sé eða þannig að mjög þægilegt með það að breyta hlutum á milli datastruktúra. Já, svo getið þið sagt hérna bara sé af A brúið saman sem 1. Ef við viljið hækka counter fyrir A, þá er það ekkert mál. Og hann er líka með svona mörg af þessum sömu föllum og dictionary eru með eins og keys, values, items, þannig að það getið loopað gegnum þetta alveg eins og þannig að það er svo dictionary, af því að þetta eru örugglega dictionary undir húttinu. Og svo getið þið, ég byrja man ekki alveg hvort að þið getið sagt hérna. Já, svo getið sagt sé eftir þetta, þið fáið eitthvað meira, veist þið eru með hluta af einhverjum counter, svo viljið updatea með einhverjum meiru, þá getið þið updateaðan bara með einhverjum öðru sequence og hann bætið því við.
Na, counter bara algjör snillt. Þetta bara það þið geti trúið ekki hversu oft maður það þægilegt að hafa þetta. Ja, eina sem ég finnst vanta í counter að geta spurt hann, höfst, ég vil fá eitthvað sem kemur oftar en einu sinni fyrir, eða fimm sinni fyrir. Eina sem ég get fengið bara efstu eitthvað. En það sem ég náttúrulega hafi þegar þið eru með most common þá skilar hann einhver því í minkandi röð. Þannig að það sem algengast fremst, þannig að þá getið þið bara hætt. Veist, ef þið hittið, þau vilju finna allt sem kemur í þrisvarsunum eða oftar, nei, hérna, oftar en þrisvarsunum, þá lappið bara hérna, svo sjáum við þrjá, þá vitið allt sem fyrir neðan þetta hérna, sjaldnari þess. Ok, þannig að allir on board með counter. Þannig er algjör sem líkt. Ég ætla ekki að sýna ykkur neitt dæmi þetta ímest kallað deck eða DQ en það að þetta stendur fyrir double ended queue. Ég man, þau munið eru að segja ykkur með listan í Python, það getur auðvitað að nota hann sem stack með því að nota push og pop. En ef þið ætla að nota hann sem queue og ætla að fara innsættu fremst í lista, þá er það orðið dýrt. Það var orðið dýr aðgerð að setja fremst í lista þegar þau eru alltaf að shifta öll drastinu. En deck sem það býður upp á það. Það double ended queue sem sýðir að það hagkvæmt að setja og fjarlægja aftast og hagkvæmt að innsætta og fjarlægja fremst líka.